bersinar, nak bi tabang ka ateh langik nampak dengan banyak. Wah. Wah, indak metek jam 2 malam. Saulahan tapakiah ne, sadonyo urang lalok, Nabi naiak ka ateh langik. 3 jam pulang baliak, tibo di bawah baliak. Dalam hal ini ado tigo urang manarimo. Nan partamo Abu Bakar, dapek gala lansuang Sidik Benar. Ndak ado ragu, ndak ado masalah, nyo picayo. Nan kaduo Mut'im bin Adi, Mut'im ko nyo ragu. Tah iyo, tah indak. Wah, main kadangan kito, eh. Nan katigo yaitunyo si Abu Jahil. Abu Jahil ko ditolak dengan ndak ado tu, Muhammad pendusta. Tapi Mut'im bin Adi ko akhirnyo bariman juo, Bapak Ibu. Mut'im bin Adi ko, Bapak Ibu, ya. Sudahnyo ragu-ragu Isra Mi'raj tu, kironyo mandi ka aia. Nyo mandi ka aia, kalua di aia tu, Bapak Ibu, nyo kan masih laki-laki, batuka jadi urang padusi. Inyo batuka jadi urang padusi. Jadi padusi, eh, dijadian Tuhan. Ah, balaki, eh. Sudah balaki, baranak, eh, balimo. Yo, sudah baranak, lah baminantu, eh. Yo, lah, yo, mano lah malam itu nyo baubah. Sudah tu, Bapak Ibu, lah sudah baranak limo tu, dek Tuhan capek carito. Anyo kan di aia tu, nah. Anyo ka pulang, anyo baliak laki-laki baliak. Tibo rumah dicaliak bini manggulai pisang, ulun masak pisang tu digulai dah. Anak nyo lah nikah tadi lah limo anak, eh. Di aia. Sabananyo carito panjang, tapi mau sikeknyo. Akhirnyo takana dek, ui. Ambo tadi pagi ka aia, jam 9, jam 10 tibo rumah lu sudah, bini ambo mamasak deh doh. Tadi ambo lah baranak limo. Takana di, oh iyo, kiro bisa dek Tuhan nah. Ah, tapi Abu Jahil ko indak. Abu Jahil ko sampai kini, sampai Abu Jahil ulang gai, anu nyo picayo. Manga den diundang mai tadi. Iyo. Sampai Abu Jahil, sampai Abu Jahil, Piaman, Padang Pariaman, Ulahan, Baransi, Tigan. Tigan tu Tigan sih, Bang. Ah, masalah, nah. Ah, ko nak Abu Jahil. Ndak apo picayo saniang alah jodoh. Sampai Nabi di tiko, iyo, urang nan iyo kato lagi, mai, cubo angkek kaki ang salah. Jadi, Nabi tu tamanuang pagi baa caro manyampai ka urang hukum biaso. Tibo Abu Jahil patang, "Eh, dek awang, mai, paso nan manuang tu, eh. Dek awang, sapo lah." Kan itulah dek ambo malam tadi ka ateh langik. Ka ateh langik ang tadi? Iyo. Itu dek ambo ka manyampai. Ah, murah je. Kalau ingin engkau manyampai ka urang banyak, ah, bailah den tokoh ancana. Oi, bang kampuang, Muhammad bin Bau, bai bakumpua tangah padang sarolah, eh, teng, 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 teng. Tibo urang sarolah, lah sampai ni, mai. Lah bemo Muhammad manyampai tu, urang lah banyak. Ah, Pak Tuan Muhammad ka ateh langik, kecek ni ka picayo kalian tu, kecek Abu Jahil. Kini diuji, mai, kalau. Cubo urang angkek kaki ang sarolah, mai. Diangkek, mai. Cubo angkek sarolah lai. Tu turun lagi salah suara ni. Kok panduto emang, Mek? Ka ateh langik lai, cek tu. Sajangka je mangkek kaki dak bisa deh. Ah, itu namonyo Abu Jahil. Di awak baa Nabi Muhammad Isra Mi'raj sampai kali katujuah, lai picayo awak? Iyo bana lai picayo awak? Sia indak picayo, hukum e kau dak teka. Kau dak teka, pie dak tepie. Kau ke ambo badoa. Awak lo dituduah. Nah, itu tentang orang yang paling Isra Mi'raj. Kita lanjut ya. Nabi itu, Bapak Ibu, dalam kalam yang sangat kalam. Hikmahnya apa? Hikmahnya, yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur, bahwa Kalau kalam ko bahayo, nah, tadi ambo lalu di ko kamba lampu mati. Wah, masalah kalau kalam nunggu, caliak dah, deh. Ari kalam. Takana Buya Ungku Haji Sarbaini guru ambo dulu, eh. Ari kalam. Kalam ko lajik sangaik, kalam basipek sangaik. Kiro e, minantu awak ka dapua ka sumua e. Ari mati lampu. Awak baiko nyo ka dalam, awak baiyo ka dapua e. Bagadu jo inyo. Mujua minantu tu lai tanggiang. Ah, tu baginda, gigi awak e. Ah, gigi e badatang, mujua tanggiang bajalo. Ah, masalah iko ndak minantu nan salah doh, ndak mintuo nan salah doh. Nan masalah awak dalam kalam. Kalau kalam jo adaik, abih raso jo pareso. Kalau ada kalam jo syariat, abih Tuhan, abih agamo. Kalau kalam jo undang-undang, abih negara, Bapak Ibu yo. Cek lah urang kalau kalam jo adaik, ndak ado urang ka surau, we ka lapau, ndak baa je dia. Banda bari nyo ndak ado raso, ah, kagek. Raso urang tu ndak ado deh. Raso ado tu baru. Nyo urang ka surau, samerek nyo. Lah jam 1 lagi. Baganti ah. Ada apa sebenarnya? Ini raso yang dah. Raso jo pareso. Kalau raso ado, Bapak Ibu, lah saparo Islam pakai tu. Al-haya'u minal iman. Malu, raso malu, raso pagan, sagan. Itulah iman, Bapak Ibu. Jikalau ado dunsanak awak, sia urang nan lah abih raso ko, partamo urang nan mangidap atau mamakai iduik narkoba, abih raso urang e. Urang narkoba ko ado malu tu, Mak. Nyo barani mambunuah induak e. Nyo barani maniayo istrinyo. Nyo barani mambunuah anak e. Kenapa? Utak e rusak dek narkoba. Jadi, kalau ado anak awak narkoba, Bapak Ibu, tu lah alano. Lah rugi awak urang sorang. Untuak Padang Pariaman, Sumatera Barat ini, Bapak Ibu, Kabupaten Padang Pariaman nomor 3 kecek Kapolres narkoba hebat e. Nomor 3 awak se-Sumatera Barat ini. LGBT masuak lo awak tu, tak malu awak tu. Awak urang Piaman, urang Muslim Piaman, pakai LGBT lo, jantan samo jantan babini, a urang e tu. Nyo jantan, ah, cewek e jantan lo. Banyak lagi. Awak sudah. Kalau buah, mah, ya. Ah, dia tu. Dia Bapak Ibu, ini akibat kalam aju-aju pemuda nan di lua mah. Dek kalam jo sarak mah, dek kalam jo adaik mah, maka terjadilah kehancuran generasi muda. Kehancuran generasi muda, kehancuran nagari, Bapak Ibu. Sabananyo tu tuo bapo ko sabanta di Padang lah. Mama tuo lah tujuah alam puluah, pas balamun deh. Ah, umua lah tu deh, dah kan. Awak nan mudo-mudo, nan bayo-bayo ambo, nan 30, 35, 40 ambo deh ambo. Wah, ai ko deh, kalau lah dapek dek narkoba, hancur, ah, masalah eh. Kalam jo adaik, kalam jo sarak, mako terjerumuslah generasi kito ka narkoba, mako hancurlah nagari Maransi ko, Bapak Ibu, ya.